Hini angbong ke do or die pulo ke. Lasi netum ahin pen ke la virve aphan ke kevirvedetji aphan keklemji aphansi chongvailo. Mo nangvirthudet seta ning che-oilo. Lason ning oipo ke athema netum ahin pen ko-an ma ke-un an, ejakong kedo-an kabor-i neng an ke klemlo ke ante. Ke-un si ke-un-elo. Lu ke chelangpiklo, chopangthang pangthanglo, nanglo chinilo, seta a-exam asatlang si kepass un-elo pulotangte lake ning oi thai avelo. Ne ke-un si ke-un-elo lake. Seta alu chelangle pin, penap ke satlanglo, ningve chelang phrophroplo, penap tonglo, un-edet. Lake neli si chokchelo. Lasi non sitame Karbi Anglong ke kevirlo pu ke chehangjolo itum, kadokave ta, seta nangkachari atum ke bang arki angden avelang, keklemji aphan aning hanghepin lang. Seta ilitum arpu along kangdun longle atum abang ke jasemet non chesonglo. Virve aphan pini son dak tenang lang pusi non nangklemlo si do or die. Pulo abang lo chongvaipo ke. Kevir chonghonglokji ma, mate virve aphan pini son dak klemji ma. Klemji pu tong nangli chongvai ma. Lake ilitum arideng si dolo. Lasi netum ahin pen abirta ke lahelo, si non pu Rongkhang non nanglutlo, pu Doloni Charjuri pen chenglok lapu Rongkuroi pu netum voteponpo anke ha Langhan si ningve bohaji pusi non amat kechesiklo seta kedam kevang monit kachetong chingki apor lam do apot le unji ma un-e ma labang ke mo chininedetlo seta netum ahin pen dak si mangdamlo. Tangte alanglitum pen dambom angbom si pini Rongkhang constituency arlo nangle tanglo. Lasi alanglitum akemang lake ladak kachekirve aso atum amen ingthan thit si kevang songponji lasi alanglitum kan constituency si kahumritang kedo la. Sir nanglitum la constituency kan si kahumritang kedo la. Oh, constituency le kahumri kali ke nelitum. He Karbi Anglong adangpi pachetangpo la tovar krongkrong kedam an abang ke. Lasi sitame hala homosti alam ta nanglerok kilo yo lasi pu hat pulotangte pini amatsi Bithung pen Rongkhang tame lit lapo lasi dak itum chingki chingvailo lasi dak la Bithung ta pu arlo ke kalilo pu tovar krongkrong atum hatpon putsi ha Langhan pali pusi chesikpon he. Lasi pansi pen nelitum thanponbomlo, Karbi Anglong Autonomous Council atum ano chedende. Keklemji aning hanghe pulotangte nelitum kachesong ke lake ingtontelo chimitmelo, klembompo. Athe kachesong angdeng si kaprek kaprek doji nelitum chesikponbomlo, lake mo nangklangpo. Lasi Council asor klemkledet pulotangte ilitum pilo klempo, ilitum rat det le pini charju nang. Lasi mo heta neli pu-etlo, kevirlo pu ke theklorlo, non ahomosti ahin le langdam pusita 26 angbong pen ke-ongdung ahomosti ke itum ke virdet virdetlo. Ason ta itum chetheklonglo. Lasi virve aphrang ke chesongpo. Lahelo itum ahin pen ipu kapakarji abang ke. Non kevirlo, kethipo, seta laso aphrang ke kachepejokloji aphan bang nangkokhetlo bang non ke nangkethatpo. Laso aphrang ke itum kachepejokji aphan keklem nangkokpo ke. Isi alam si pudamlo, apangbar damlo. Lasi la kachepejokji aphan ke bor-ipo, mo chepejok un-edet le kapreklo lake. Seta ilitum kadokave ta laso abang ke kachepejokji aphan, kevirvedetji aphan abang ke itum chesong nangpo, klem nangpo lahelo, ining si bineng ke. Nelitum ke non si asok elang mati di. Lasi asok mo patheji ma, pathethe ma lake si hala ke mo apor si thanpo ephan. Seta ilitum arpu kopilo jasemet ke hala abang si cheklem pame nangpo. Sok elo pulotangte lake ilitum bai pame nangpo, anghan thu pame nangpo. Tiap pame nangpo, lang do nangpo, lapen mo bap khailo putangte bap thu nangpo, di, lana nangpo. Lahelo itum arpu abang ke. Laso aphi si mo asok pathethedet lake kaprek alamlo la abang ke. Seta lana pamelo pulotangte asok ke pathevekpo, lake ning the alamlo. Lake manta manvekpo. Osomar ta lana pamelo pulotangte mesen amonit mo aphi nangmanpo, lake klardak alamlo. Pharo angbong pen mane inut banghini helo dak lake kapreklo lake. Lake kopai langno lo. Seta non kachesong na chesong pamelo pulotangte chunpo. Si batai ke kachesong pame pen. Batai si bang plengpledet lale kaprek. Seta batai sirkep ke chunpo jo. Si 100% angbong pen ke 90% ke klem pamelo putangte lake chunsi ke-ong. Lake 10% ke lake kopai langno lo. Lake chingdetlo. Seta non ta itum chesong pamelo, ining ingthin isivetlo, ahok ahak si chesonglo netum. Nangvekpo pu puthiplo pulotangte lake chunvekpo lake. Ining ibit hai si velo. Lahelo ning si bineng alam abang ke. Tangte nelitum kesong abang nonsi chengponbomlo pusi, ning the pensi nelitum chesongponbomlo lasi. Nelitum Hamren Birta pen seme alanglitum kachesong kemang rat akar-i keplengpon pen hirjume pidunlo ke hai, nelitum penta. Lasi lapensi nelitum Hamren Birta pen abangke alanglitum akemang kesung havar arat ansi kechun ma ke nelitum Hamren Birta pen seme nangkongri dolo. Ansi pini nangkongri dolo abangke. Safe journey. All the best. Mana bang kong si um mati dia ma pressure dokok mati di mala bang non. Fit model lang ko he. De, ente kata. Oi, to, to. Bye bye de, bye bye. Bye bye. Bye bye. Good night, good night.